Malawi Today. Abantu mawa mbali yaka chikungu kondowe mawa uzangolesa pana chikungu bana uzaona mwanza sabanga ngatenda mistake karundu uyu karundu uyu eseyu uyu pamene tikupitirira kukupasilani ma updates osiyanasiyana okhuzana ndi ma demonstration amene akuchitika ku Lilongwe, amene amafuna kuchitika ku Lilongwe. Pano tabwera ndi video ina imene ndi zolankhula zimene ayankhula Enoch Chihana pamene lero mademo akanika kuchitika, ndipo iwowa alongosola zambiri zimene zawachitisa kunena kuti asapitirire ndi ganizo lopanga ma demonstration. Ndipo kodi chotsatira ndi chani popeza kuti lero ma demonstration akanika? Iwowa alongosola kunena kuti lero anangopita kukaodera kunse ndipo mademo achitika, akuti izi apanga konzati zipani zosusa zapanga konzati maloya awo amene awalangiza kunena kuti iyayi khalani pansi dekhani ndi kulemba china chilichonse ndi mupite ku court kukawafunsa kunena kuti popeza titapita kwa DC kukanena kuti tikufuna tipange mademo, iwo anatiyankha kunena kuti lero apolisi akhala busy kuti field chakwera akupita ku mchinji kumene akukatisanso ndi apolisi onse apita kumene. Ndeno ndi chinthu china chanji chimene tingapange ifeyo kunena kuti mademo amene tikufuna tipangisewa achitike. Nde iwo alongosola zinthu zambiri mukulongosola kwawo kunena kuti zipani zimene zikupitisa mademo ndi zimene zitenge boma 10 months to come, ndipo palibe china chilichonse chimene angapange tofuna kuti alepherese ma demonstration. Ndipo iwo achifuna kuti phuma alibe, pozindikira kuti phuma alibe, pozindikira kunena kuti iwo ndimene akutenga boma 10 months to come, iwo asankha kaye kukhala chete ndi kudekha kunena kuti ma demonstration amenewa akonzekere bwino. Koma lero kunangokhala kukaodera kunse, ndipo no matter what akuti ma demonstration amenewa achitika. Iwo amawasimikizira anthu amene anawayitanisa kuti akawauze chisogolo cha ma demonstration amene akuyembekezera kuchitika, amene akanika lero. Ndi zambiri zikuchitika, zambiri tikhala tikupasirani, koma panopa timangofuna tikupasirani zimene olemekezeka Enoch Chihana abwera nazo kuti auze mtundu wa Malawi ndi anthu ena onse amene akusatira nkhani imeneyi yokhuzana ndi demonstration. Iyo tiyezeke apo. Palinso nkhani ina imene tikufuna tikupasirani mu video yomweyi. Pali anthu ena akuoneka kuti nkhani yokhuzana ndi mademo sakugwirizana. Iwowa akuoneka kunena kuti ma demonstration sakufuna kuti achitike, ndipo ena amayikira ma comments anthu osiyanasiyana amayikira kunena kuti akuti anthu amene akuchita ma demonstration ndi ozikonda, ndipo iwo angofuna kusangalatsa m'matupa mwawo. Ndi zambiri zayankhulidwa, tikuonesaniso ka video kamene zimene zizayankhulidwa. Business as usual mzinda wa Lilongwe. Anthu asalephere kudya kupanga business chifukwa cha anthu ena ake ozikonda, alepherese anzawo kusaka ndalama ati chifukwa cha mademo. Apolisi ali busy, apolisi mademo anthu anapanga kale. Koma inuyo muli pano kumvesera komanso kusatira mwachidwi, inuyo maganizo anu ndi otani pa zimene anthu ena akuyankhula. Nde tikusiyani kuti muyike ma comments anu mu comment section, nde tikambirane nkhani imeneyi. Koma ifeyo pakachitika zinthu zina tibweranso pano tikupasirani zambiri zimene zikuchitika mdziko mwathu tsiku lero limene mademo amafuna kuchitika. Takhalani pomwe anthu amene mungotipeza kumene pemphani ndi lomwe lija subscribe to the channel, like, share and comment. Tiyeni tikhale tikupitirira kukupasirani zimenezi. Pepani kuti khululukira kumene takhala kuno kuli mphepo chifukwa ife tili pa live kukupasirani zimenezi zinde
mutikhulupirira komano ndikhulupirira kuti zonse zimene tinakutengerani mazimva. Pakadali pano tiyasire m'manja mwa Enoch Chihana kuti timve kuti akuti bwanji. Baba atenge uthenga chifukwa chake nchonena kuti anzathu abweresa chimashini chomwe chiwavotere kuti awine osati inu yanthu ya nchifukwa chake ulendo umenewu tinaupanga tikumvana bwinobwino koma anzathu anautenga kuti ife tiyamba ma demonstration iyayi tikubwera mademo tikutani tikubwera mademo tikutani tikubwera koma lero kunali kukaodira ndiye dzulo aliwe mbali kuti atapita ndi timu yawo kwa DC kuti ati mafuna ukaodira ndiye waja anauza kuti iyayi musakaodire chifukwa chonena kuti apolisi onse auperekeza chakwera ku Mchinji akuti apolisi onse dziko lonse 2009 aukaperekeza chakwera ku Mchinji. Ndiye ifeyo ndife zipani amene tizatenge boma munimvetsetsa amene kakhala 10 months kuti titenge boma ndiye titakhala pasi na tiya tisachite chisawawa tenti auze maloya athu kuti pali nkhani tipange bwanji. Ndiye maloya zathu atiyayi tilembelembe tiafusa akhoti kuti mmene anenerawa tipange bwanji. Ndiye anapita ku khoti ndiye akhoti anati nkhani mmene tayionera panafunika kuti a DC akhale apa inu mukhale apa. Tiafusa DC kuti chifukwa chani alemba kalatani nchifukwa chake mnono tachedwa kubwera pati pano kuti zakuzeni kuti kodi tipange bwanji. Ndiye anena kuti lachisanu pamene aitana a DC aitana ife ni maloya athu tikambirani. Koma choti ndikuuzeni abale anga nkhani ya mademo si nkhani imene timakambirana. Ngati pali ufulu umodzi omwe mdziko akati muli democracy imapereka ndi ufulu wokumanameta kumanana pano komanso ufulu otsutsa boma poyenda imene mmati ma demonstration. Tumvese sana amenewo anali mawu olemekezeka a Enoch Chihana kuwauza anthu zokhuzana ndi updates ya mademo amene akhale akuchitika. Timva tsiku lililonse akutiuza kuti achitikanso liti ma demonstration amenewo popeza kuti tsiku la lero akuti anakangopanga kaye odi tiyeni tikhale tikusatira mwachidwi zimene zikhale zikuchitika mu nthawi ikubwerayi.